Evde Tamir Et kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Dairlink marka şarjlı tıraş makinesinin modelini de söyleyeyim. RD609A modeli şarj kablosunun temassızlık sorunu var. Onu nasıl düzeltebiliriz? Neler yapabiliriz? Onu göstermeye çalışacağım. Bu gösterdiğim sadece şarj aletleri, sadece tıraş makinesi için düşünmeyin. Tüm elektrikli ev aletlerinde temassızlık olan kablolarda ne tür işlemler yapabilirsiniz? Temassızlığı nasıl giderebilirsiniz? Onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle şarj kablomuz şu şekilde. Ölçü aletimizle bir kontrol yapalım. Hangi kabloda kırıklık var, çatlaklık var? Oynatınca hangi bölgesi geliyor? Onu bir kontrol etmiş olalım. Önce ölçü aletimizde kısa devre konumunu aldık. Bu şekilde ötecek. Kontrollerini yapıyorum. Bu hatta yok. Şu hatta var. Var fakat kabloyu oynattığımız zaman yine devam ediyor mu? Ona bakacağız. Devam ediyor. Diğerine geçelim. Diğerine geçtik. Burada kabloyu oynattığım zaman geliyor. Oynattığım zaman kesiliyor. Demek ki bu hatta bir problem var. Yani şuradaki kabloda içeriden kablo kırıklığı var. Arada temas ediyor. Arada temas etmiyor. Şu an gene deniyorum. Direkt yaptığınız zaman geliyor. Fakat şu hatta bir problem var. Şurayı açalım. Bir bakalım. Tekrardan kabloyu biraz kısaltacağız. Tekrar ek yapacağız. Onu göstermeye çalışacağım size. Öncelikle kablomu muhtemelen şurada bir yerde temassızlık var. Şurayı bir açalım. Şuradan da keselim. Buradaki aradaki kopukluğu gidermeye çalışalım. Kameraya gözükecek şekilde yapıyorum. Bu şekilde yanlardan açacağım. Buradan da aynı şekilde. Evet. Şimdi şu şekilde yanlardan açtım. Biraz daha açtıralım. Muhtemelen şurada bir yerde bir temassızlık var, kopukluk var. Arada değiyor, arada değmiyor. Şimdi şuradan keselim, bir bakalım. Şuradan kestim. Bunda mı kalıyor yoksa bunda mı kalıyor, onu da bir kontrol edelim. Tekrar kontrollerimizi yapalım. Kablomuzda temas var.
oynatınca buna da bakalım. Bir de burayı açıp bakalım. Buradan yine test ediyorum. Bir ucu şu şekilde, diğer ucu da şu şekilde oynatıyorum. Bu şekilde sağlam gözüküyor. Diğer kenarda bakalım. Buraya değdiriyorum. Normal buraya değdiriyorum. Şu kabloda bir temassızlık var. Demek ki sokette kalıyormuş. Tekrar yapalım. O zaman komple burayı açmamız gerekecek. Evet, şu an hatta kopukluk devam ediyor. Tekrar ben burayı açacağım. Şu kablo bağlı. Çok sağlam değil ama bu hepten kopuk vaziyette. Çok az tutuyormuş. Ve bu şekilde kopukluğu var. Bunu şu şekilde açalım. Tekrar buradaki kablolara, yönleri fark etmez, onlara bağlayalım. Ardından bu plastiği kapatalım. Güzelce yalıtalım. Ondan sonra tekrar bir bakalım, kontrollerini yapalım. Evet, soketimizin plastiğini ikiye ayırdık. İçinden bu şekilde soket uçları çıktı. Bunlara ben lehim yapacağım. Bu şekilde bağlayacağım. Ondan sonra tekrar kapatacağım. Önce bu uçları ön lehimleme yapacağım. Ön lehimleme nedir? İki parçayı birleştirmeden önce her birinin lehimlenme işidir. Lehimlemeyi daha kolaylaştırır. Daha çabuk ısıyla daha çabuk lehimi daha düzgün halde yapabilirsiniz. Uçlarına da bu şekilde pasta batırıyorum. Pastayı sürmüştük. Bu şekilde ısıtıp lehimi verdim. Ardından yapmamız gereken şu uçları buna tutturmak, yerine oturtturup güzelce bantla, Japon yapıştırıcısıyla güzelce tutturmak, iyice bir şekilde yalıtmak. Bu şekilde uçlarımızı yaptık. Hazırladık.
Şimdi şu uçları yerlerine oturtup iyice bir şekilde yalıtmamız gerekiyor. Evet, soketlerimizi bağladık. Yanlarda açıklık kaldı. Bunlara Japon döküp bu şekilde yapıştırabilirsiniz. Veya benim gibi havle ile de plastiği ısıtıp o şekilde de yapabilirsiniz. Karar sizindir. Ben havle ile nasıl yapılır onu göstereyim. Havlenin ucuyla şu şekilde plastiği ısıtarak kaynak yapmış olacağım. Biraz soğumasını bekliyorum. Yine burayı da aynı şekilde yapalım. Şu şekilde bastırın. Evet, bu şekilde üstüne bir makaron geçirdim. Isıtıp biraz daha sağlamlaştıralım. Tekrar testlerimizi yapalım. Şöyle testlerimizi yapalım. Burası sağlam. Böyle bakalım. Bu da diğer uç. Arada bir kısa devre olmaması lazım. Ona çok dikkat edin. Burası sağlam. İki ucu arasına bakalım. İki uç arasında kesinlikle ve kesinlikle kısa devre olmaması lazım. Evet, kablo tamiratımızı bitirdik. Testini yapalım. Elektriği taktık. Deniyoruz. Herhangi bir kesinti yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.